Thank you. Ichuni hoye. Ntete nkole ngoteba iga. Ntete ngokora ngoteba iga. Abantu baminto mwatoire libagali bokolere gas. Abayibuli abangi balema nindi nekimaene. Ekengo kebolide no konyora ne chianga mbali gosibi. Make mine. Esengenjo bali kichibesa abana bachere school. No ene chianga. Maite mdamono nyasaya to sisene to abantu moja ntenga abantu obe kichianga chinke chioka. Abantu ronya babwate chianga. Like mama sekai. Omo takamore asabantu nomo nene tarimo ekina kike maene ntete mboli abana balegati ya itoma bako ende school manyanga abayiboli bako irina bokongu banyora ebesa uchire school ga kiekero twako ire no muiboli aligeliye besange yenda komia school mu wanje tokole moyo abana nkubasaba abana ni matembale maiga nkwira na muri school koromoki na ende tiango tebi muntu tayo ayibno muntu mutaka oja wakonya na ibi koranya algo ikonya onde tayo enkuma tebi njina call the phone for esengenjo nkatu abate nyomba yenye chobunyansi ya tata na mama baisika baminte chikone sai kana akora chinda ndusi ebikoro tubyana na mako rebyara binde bicheto chense moyo esengenjo ya gento keke chinda ekana akore ndugu yana omonanga ndinga ya Arati mumanya abantu ngakibamenyete Nairobi inchebirengere byana ime Nairobi Irami erororo chichonchi choko flash lakini ngo ikariru ta satellite no empara teyo chicho cha gusiga gechira afadhali nganza koni chinyeni chiro teyo ntamanyeti Nairobi ende yonse no ena maruna bona ngo disaiti nywa maru lakini esenge na ngo akesabu esindwete onde teyo rankonyeka ngateba tiga nkoli biashara ngogenda mambya maligiti mbogoli mesigo kuroro manyago cha goisibi ngende college na abere chairman ya Kenya Polytechnic Student Union chairman ya 11,000 students no enoko genda lunch tingo nyara kugolera mwana muiseke dindas aba murabande bagocha orongo ngo drive vale bwati tigali bante bono mpaka ngache kungainire no na abaisike na bone karole chairman umaite abaisike bange kiri wisano ibere aba murana bali chibwinyi abaisike bako mboni nga chairman emyake ye etatemi mtu abelira mtu anyawo korona muiseke mbuyole ngoma dewe mbuyande lakini girlfriend yane South Africa ikali ikirna ateto konya igento gekoro kuigo imeyane erinta bwati muntu abantu baminto botaka nege ntekebe tubeko botaka monenda mwamu na beko beri amaji
kitu tige n'abantu ababake nabaro bagesome banyacyo konyore ense yetu yabere moyo chiafukado twainkoina na igorogali manyanga naende singe ncheyo abayikoyo bakarumuranga bagacha gusiga bagaka n'abantu kibesa afukado ke abekira ma liego kikobeka matunda bagakanwa kero bakanwa diria matunda akikoba abayikoyo balia bagorete bagacha bakanyegeria meteria chiafukado Jones gakoraki chikagwa bakabeka chigunime mukarengera linkoni barenge gochi mbachiete baoni bakaenda bakaineka bakarusi tindatareme bakakibeka chikamera bakamanya okorege tugekora ku grafting rero embegu yarwete gusiga